Kuv nim ua ua thiab thev thev koj los txog lub yij ceeb no, ces hnub no kuv tsis hu thiab kuv tsis caum koj lawm os mog. Nws tsis muaj qab ntxhiab dab tsi uas kuv yuav caum koj ntxiv. Koj nim xav hais tias koj zoo zoo nraug es kuv tsis zoo nkauj phim koj, es koj tawm rooj plaws ces tej me hluas nkauj zoo zoo nkauj sab nraud luag nim sib tw txeeb sib tw nyiam koj. Tab sis me koj txiv, koj tsis paub, hnub no koj zoo los twb vim yog koj nyob rau kuv tes es koj thiaj zoo. Hnub no kuv phem kuv tsis zoo nkauj los twb vim yog kuv nyob rau koj tes es kuv thiaj phem thiaj tsis zoo nkauj xwb. Yog ib hnub twg kuv dim plaws ntawm koj mus lawm ces kuv yuav txawj zoo nkauj tuaj es kuv tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi, es muaj daim qab los kuv noj tau, muaj daim tshiab los kuv tau hnav, ces hnub ntawd kuv yuav txawj zoo nkauj tuaj. Tab sis ntawm koj nco qab ntsoov hais tias ib hnub twg tsis muaj kuv lawm ces koj txoj kev zoo nraug txoj kev tsim txiaj ko yuav ploj ntais, koj yuav tsis yog tus qub niaj hnub no lawm os mog. Koj txawm tsis ntseeg kuv hnub no los tsis ua cas, muaj ib hnub twg koj yeej yuav paub.